nggak tidurnya nggak usah pakai ngorok? Ya, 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 ya. Ayang, Ayang, Hah? Ya, ya. Kenapa? dari tadi dibilangin tidurnya nggak usah ngorok, Ya. ngorok terus. Iya, iya, iya. Udah tidur ngorok sudah aku nih. Awas ya. Ya. Betul-betul orang ini ya, kerjain juga. Kenapa ya? Kenapa? Aduh, gak bisa napas aku ya. Ayang mimpi tuh, mimpi buruk. Makanya tidurnya nggak usah ngorok. Aduh, mungkin kali ya. Baca doa dulu. Allah malah kesentuh hobi Salah, kamu. salah, bukan itu doanya. Ya udah tidur, doa dalam hati aja sudah. Oke. Ini orang betul-betul ya bikin orang emosi. Mungkin dengan cara ini aku nggak akan dengar suara ngorok-ngoroknya lagi. Selamat tinggal, Ayang.